birthday to you. Kemot ka. Kemot tayo. Happy birthday to Oh, you. kemot ka ngayon. Blow, blow. Yay! Ako naman. Misa pa. Kainin mo. Misa pa. Sinjatala Isa pa. pa. Oh, habang magkantala kay kemot ka. Tatlo. Ayo. Kemot. Talakad ko. Uni, beto mo yung sinjan mo, yan. Iya, bro, bata magkaswelyo, masulat na rin balik. lang. Okay. Kembot na ngayon. Tayo ka muna. After ko yung sayaw. Kembot. Oh. Happy birthday to you. Let's go, kembot. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Blow, blow, blow. Misa pa. Misa pa, baka tatlo eh. Tatlo yung balo eh. Misa pa. Abis ayaw ko. Sinjan nga yung metong. Kumakametong. Bro, may pili. Pagbigyan tayo. Oh, yeah. Oh, blow, blow. Happy birthday. Ay, ganda. Ay, go. Happy birthday to you. Dapat na magic yan. Kainin mo na. Sinira ni Papa eh. Lagyan mo icing. Walang icing eh. Fondant eh. Oh, gawin natin ribbon ni Kaisen. Oh, tayo lang yan. Tatali sa buhok niya, tatali. Halika rito. Talikot ko na yun. Halika rito. Talagang buli ng gagayak na yun. Ngayulitan yung bayang banyo, bayang bigayak. Ika sasali na. Tayo na. Riribon ko. Oo, saan